Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, bangso lam arjan along ilitum chethan damnang, elong adim aputhak, mysterious place pusi pulo. Jongsi chini un-edet, ahokpet alam chini un-edet do pulo tangte mysterious pusi pupo. Lasi isi mysterious place dolo. Halaso adim amen lake Bermuda Triangle pusi irponlo. Lapen ke bangso alam arjan vantha pu kachiningri abang alangli amen lake Dorsing Teron. Lasi ilitum bangso aputhak chethan damnang thihek pen. Monit atum bangso alam aputhak kopi apotsi kachini kangtunglo pulo tangte halabangso adim, bangso Bermuda Triangle along telong le dam sitame ingbodet titi. Lapen ke rot hem le dam sitame ingbodet titi. Lapen ke hadak accident tang, atelong punon, arot hem punon longponpedet titi. Konane avedet titi. Laso pusi monit atum bangso adim aphan mysterious place pulo, mate chini un-edet adim. Bangso adim aphan adhek atum the Devil's Triangle pusi pu. Devils pulo pulo tangte nangtum sitame chinilo, hi masi pudamlo. Lapen ke adhek atum pupo doorway to another world, mate hadak lake isi anghap asonlo, hadak damlo pulo tangte konane apirthe le damrokpo. Lason amen kir atum sitame do. Sitame ilitum bangso video along chethan damnang, ahok ahak hadak kaphere meme ason doma, lapen ke halahai atomo mate alam ahokpet ma, la ilitum chethan damnang. Monit atum kechokche pusi hadak damlo pulo tangte ingbodet titi ma, mate hadak botor bokan kahingno pen mate tomon kethe pensi alanglitum aphan nani pondet titilo. Lahai sitame ilitum chethan damnang. Kosonsi Bermuda Triangle pu amen kachelongloklo. Hadak longthom adim do, Miami, Florida, lapen ke ihinat ke Bermuda Island, lapen ke ihinat ke Puerto Rico. La jongsi ilitum asin mate aline pilo pulo tangte, la longthom aline pilo pulo tangte isi chorchet ason mate isi triangle ason chemanpo. Three sides. Laso pusi halaso adim amen Bermuda Triangle pulo. Haladak lake lang side ocean, hadak ke talolo. Bangso a Bermuda Triangle ko-ansi kethelo pulo tangte 500,000 square miles. Ilitum pangbar damnang Rajasthan ason a state athek ni dopo halaso Bermuda Triangle along. Hadak monit atum damdepin adim kali, hadak telong sitame kaike sitame cheleng, lason thakthaksi rot hem sitame angsong chelengver. Kosonsi bangso Bermuda Triangle famous relo, kosonsi chethang relo, kopipi atomo dolo, kopipi alam pensi chethang-i relo, laso alam ilitum chethan damnang. 5th December 1945, 5 December 1945, halaso aningkan ahut US Navy bomber pusi pulo, US pen arot hem, la ron ahut kechedan arot hemlo, training ke-enamji aphan pu hapu-an sitame ingjar damlo. Halaso ahut botor bokan sitame mesen, thangnat kasiksak sitame ave, sitame radio along, radio lo pulo tangte alanglitum la lam kachingki-iji aphanlo. Halabangso radio along alanglitum chethanlo, alanglitum a compass, compass ke lake direction kelangji aphanlo, east ma, west ma, north ma, south ma. Halabangso a compass sitame kam klemkledetlo, asai chiklemkledetlo, jongtap jongprulo. Lapen ke alanglitum chethanlo radio along, alanglitum konat tong kangjar ne chechininedet pu. Arum langlo lapen konat atalo ne pu alanglitum radio along chethanlo, chechininedet pulo. Lapen ke bangso radio along kachingki abang a leader abang aphi ong alangli phere ong ong ase asonsi arjulonglo, akaprek ahinat. Alamso aphi abangke ingsamrilo. Halaso ahut kadokave pen humpho si damlo, hadak la humpho sitame avedetlo, ingsamrilo. Lapen ke rescue team alanglitum puthot ihum damthulo, kiri damji aphan konat ma pu. Halabangso aeroplane sitame aphi abangke avedetlo, konat tong done theklongledetlo. Lasi kadokave pen hum throk arot hem abangke avedetlo, lapen ke amonit an sitame avedetlo. Bang 27, 27 abangphu abangke hadak virlaplo, avedetlo, konat tong done chininedetlo. Isi atomo dothulang, lake 1918 aningkan alamlo, First World War dobom ahut isi Navy atum atelong do. Halabangso atelong lake USS Cyclops pusi pulo. Kadokave pen bangso atelong along bang 309, 309 an amonit do hadak. Lapen ke alanglitum Brazil pen Baltimore ahinat dambomlo. Sitame Baltimore leledetlo alanglitum. Konane ingpudetlo. Bangso atelong pen thangnat a-signal sitame longledetlo. Lapen ke aphi hadak ridamlo, hadak telong kachingkoi tang lason sitame thekdam longle. Lapen ke monit inut aphan sitame thekdam longle. Lasi non pu sitame chininedetlo halabangso atelong USS Cyclops pu atelong konat tong done non pu sitame chininelang. Lapen ke dothulang Star Tiger lapen ke Star Ariel pu arot hem. Isi abangke 1948, isi abangke 1949 aningkanlo. Bangso arot hem lake passenger arot hemlo. Halabangso arot hem sitame halaso angden le amat konane avedetlo. Halaso ahut botor bokan sitame mesen lapen ke bangso aeroplane, bangso arot hem kevek atum sitame experience do pame pame lapen ke a-ok apran sitame kadokave sitame mephun pulo. Sitame alanglitum ta konat tong ingbodet ne thekdam longledetlo. Lapen ke konane accident detpo alam sitame ave. 1967 aningkan sitame isi alam keklang dothulo. Hadak The Witchcraft pu atelong atum emergency call nangpilo pu nangrap tha alanglitum atelong abang ke hingnodak pulo. Amatsi alanglitum hadak damlo, alanglitum tebokhet amat alanglitum damlo. Sitame hadak kedam pen atelong sitame ave, monit sitame ave, thang a-life jacket lahai an sitame ave. Chethan thu sinang 1981 aningkan isi atelong amen dolo. Bangso atelong amen lake Ellen Austin pusi pulo. Alanglitum halabangso adim damlo, Bermuda Triangle an damlo alanglitum. Lapen ke dambom dambom ahut alanglitum isi atelong theklong loklo. Lapen ke bangso atelong adung pateboklo. Lapen ke langdamlo, hadak monit inutnat ta ave. Alanglitum hadak sunsi langdamlo, kephere so sitame dolo, hadak pirates atum dokok tahai pu, pirates pulo tangte alanglitum sitame la dokai asonlo, la talu along adokaitlo, pirates ke alanglitum doma pusi kepherelo, sitame aphi lang pamelo, avesi alanglitum lutdam laplo, bangso telongso along lutdam laplo, langdam laplo. Hadak bivet, rimvet, bivet saiding, ajat ahormu sitame, ajat ason sitame dolap. Sitame monit abang ke ave. Amatsi la Ellen Austin atelong a-crew atum aphan, hadak keklemdun atum amonit do, alanglitum aphan hadak thapthotlo. Amatsi alanglitum vangrappetlo. Sitame aphi tomon thidut amat halaso atelong abang ke konane pondetlo. Amatsi aphi alanglitum rilo, theklonglo bangso atelong, puthot thekthulonglo. Sitame hadak kethapdun thot a-crew la Ellen Austin along keklem amonit atum aphan hadak kethapdun do, halatum avedet, amonit abang ke avedet, atelong ke dothukok. Lasi puthot alanglitum lasonsi klemthulo pu, alanglitum monit thapthulo pu halabangso atelong along. Sitame aphrang ason alanglitum damrappet sitame tomon thepi vanglo, alanglitum aphan pachekakdaklo. Laso aphi abang ke cheklangklepinlo. Lasi non ilitum kachethan nangji abang ke kosonsi kavedet theklo, bangso alam ahoklo ma. Lasi a-theory abang ke isi kali, monit atum kekroidam a-theory dopik. Lasi halabangso a-theory ilitum chethan nang ma. Lasi isi a-theory abang ke lasonlo, bad weather, mate botor bokhan khengno apot hadak Atlantic Ocean along pusi pu, halabangso Atlantic Ocean along menmen tomon thepi sitame vangham titi, lang thepi sitame vangham titi, lapen ke bangso atalu along a-wave ingtuipikpik pu, bangso alang kachithuithui do mati di. Laso apot ingtuipikpik pusi pu, 30 meters angsong an. Jongsi 30 meters angsong an pulo tangte bhari bhari atelong aphan sitame panglum chokji unji. Lasi monit atum abang kekroidam abang ke isi a-theory ke lasonlo, bangso tomon kethe mate lang kethe laso apot haiji pulo. Number 2 abang ke strong ocean currents. Current pulo tangte lake lang arlo sitame ajur ingtangpik, lang kedamdam ajur ingtangpik. Halabangso ajur aphansi current pusi pulo. Lasi adhek atum abang kekroidam ke lasonlo, jongsi telong inglimlo pulo tangte halabangso atelong lake konane pondetpo pulo. Labangso alang ajur ingtangpik ajoine konane si pondetpo pusi pulo. Konai achar achar. Lapen ke chatpik ajoine rescuer mate la kerap atum nanglele aphrangsi lake konane pondetpo pusi pulo. Halabangso kekroi sitame do. Lapen ke adhek atum pulo compass problem pu pu. Halabangso ahut ke non ason GPS ke avedetlo. Halaso ahut ke compass si ke-en, bangso direction pajong apot. Lasi haladak abang ke compass abang ke kam klem ode ti pu, nane jongpeng titi pu. Lasi adhek atum mathalo la compass abang asai cheklem pamemedet apotsi alanglitum nane dampengpo, ingbo damdet. Lason kaningje atum sitame dolo. Lapen ke adhek a-theory along ketok ke lasonlo, methane gas bubble pu. Methane gas pulo tangte halaso atalo arlo an abang ke isi a-gas do pu, bangso a-gas amen si methane pulo. Halabangso a-gas ahut pen nangchonchon do pu. Labangso a-gas nangchonlo pulo tangte telong abang kanglim abang ke joipik pusi pulo. Laso pusi labangso a-gas dokok pusi telong aphan ke ingsipo, hu arum damjipo, ingbodet titilo pu a-theory sitame do. Adhek atum pulo human errors. Human errors pulo tangte la monit atum ka-mistake apot pusi pulo. Alanglitum jangthu chelang pamemedet, pen ke botor bokan lang pamemedet pusi alanglitum accident phorok titilo pulo. Adhek atum abang mathalo extraterrestrial atumsi keponlo ma pu. Extraterrestrial pulo tangte lake aliens atum aphansi pulo. Alien ke nanglitum sitame chini tahai po. Ilitum a-proof abang ke ave, sitame ilitum kaike sitame arju pon longlo, lapen ke film sitame ilitum thek pon longlo, alien konane apirthe api, konane apirthe ason aphansi alien pulo. Isi prekjak api ason, prekjak konane apirthe pen kevang aphansi alien pulo. Lasi adhek atum abang mathalo alien atumsi pondet. pu lason kekroi sitame dolo. Non abangke scientist atum abang kopisi pulo, scientist versus legends. Legends pulo tangte lake ajat atomo sitame a-proof ave atomo dei. Aphrang phrang hako ko akai kachethang atomo lahai masi legend pusi pulo. Ahok tahai mate ahok-edet tahai. Lasi scientist atum abang pulo, labangso Bermuda Triangle along ke thangnat kephere meme ason ave pu. Kaprek kaprek atalo along asonthotlo pu, dak isi prekjek isi kephere meme ason kedokoklo pu, ason ke kali pusi pulo. Lapen ke non alom modern technology, non alom a-technology pen ke thangnat akesung sitame ave pu, athe non alom la telong along an sitame technology abangke nonke advance pikpiklo. Lasi non alom telong ke kaike sitame hadak ke damverlo, lapen ke thangnat akesung sitame ave pu. Lapen ke halahai alam ketok lake non alom a-records, non alom alam kali lake. Aphrang phrang alam pusi pulo. Sitame kopi apotsi bangso a-legend, bangso atomo non an sitame doverlo pulo tangte, penang an ason abangke scientist atum sitame explain thekthe. Amatsi nonpu sitame labangso atomo abangke chethan ponbomlo, la non ilitum sitame chethan ponbomlo. Lapen ke nonpu sitame monit atum bangso atomo karjulong pen apot hadak isi tourist ason sitame dam pikpik, langdam pikpik monit atum. O laso atomo ke neli arjulonglo apot langdam hilang pu alanglitum langdam damlo. Lapen ke thangnat kesung sitame ave. Penang an a-tourist atum ke damdam. Lapen ke kaike sitame hadak ke telong sitame chehelat pik, lapen ke labangso angsong sitame rot hem sitame ingjar pikpik pu. Thangnat kesung sitame ave. Lasi thangnat kaphere meme ason ke ave, thangnat ke-danger ason ke ave, sitame monit atum along halahai atomo dokok pusi aning arlo abangke asabo kaphere hik abangke do. Nanglitum bangso aputhak kopilo kematha, halahai arot hem puno halahai atelong accident det mate kavedet ke lake nani hadak botor bokan hingno dak apot ma, mate tomon thepi vang ma nani ponrai ma, mate pine pina ilitum kachini un-edet ason do ma. Nanglitum matha ra nanglitum comment sam piktha. Lapen ke nanglitum sitame research tha, langtha. Neli jongjong kematha abangke pine doji hadak ilitum kachini un-edet ason do ke doji. Kalilo pulo tangte an atalo ke-ong kopi apotsi lahai atalo pen ke lahai atomo sitame avedetlo. Lasi labangso Bermuda Triangle ke pine ili chini un-edet mate isi secret ason ke do ke dovek. Non alom akai abangke avedet tahaiji sitame hala hako akai, aphrang akai ke halabangso adim pine ison abangke dokok thailo. Sitame non abangke nanglitum sitame chinilo. Ajat sitame non alom abangke hako ateng ke kalidetlo. Aphrang ke dak ke hi-i sopik adim pusitame non alom abangke lahai hi-i sitame avelaplo. Jongsi nanglitum along extra information pine nanglitum kachini do pulo tangte nanglitum comment sam piktha. Neli bangso video abangke pading pon-edet, ilitum jongsi chethan pon clear-ji pulo tangte dopik lang ilitum kachethan nangji ke labangso aputhak sitame neli la important important mate la chethangklong chethangklong alam ansi nanglitum aphan nangthan ponchotlo. Ningthelo labangso a-video pen nanglitum ison sonni chinidamlo pusi. Puthot kaprek a-video along itum chetong thunang, prapjin pen dome thakme, kardom.